Moni ntine Jack. Nkhani yathu ikutitengera ku China. Ku China tomapitako ndithu ndiye tagwirani chakumwa ngakhale nkhani yake ndakhala yayifupi 20 years. Nkhani yake ndiyokhudza China Eastern Airlines Flight 5735. Ndege iyi inapanga ngozi mu chaka cha 2022 pa 21 March ku Southern China. Ndegeyo imauluka imachoka ku Kunming kupita ku Guangzhou. Endi mundege munali mutakwera anthu 123 mapassengers pamene ogwira ntchito crew inali 9 anthu 9. Pamodzi ngati anthu 132 munali mapilot awiri, wina wa zaka ma30s akuti ndi amene anali captain, pamene wina wa zaka ma50 chakuti komanso wa experience yambiri anali first officer. Endi amene anali wa zaka ma30 chakutiyo analoti wangobereka kumene mwana anali ndi family yake ya nyuwani, pamene wa zaka 59 iyo analoti wachitidwa demote akuti kaya alakwitsa zinthu zingapo ndithu kuntchito, nde anali captain anampanga demote kukhala first officer. Sono chinadabwisa anthu nchonena kuti ndegeyi imauluka bwinobwino itanyamuka eti nde inangopezeka kuti kugwa kwake kuloza mphuno pansi kangati ichita dive kuchoka pa cruising altitude yeti kuti inali mwamba bwinobwino imauluka pa cruising altitude kuti yafikano mmalere pa level yonena kuti zingopita bwinobwino, koma inango yang'ana pansi kuloza pansi ndikukhanga kudive kupita pansi nose dive yeni icha eti. And pilot sanapange distress call kuti kuimba emergency kunena kuti achina chilichonse chavuta. Air traffic control atayona ndege kuti ikuloza pansi ikugwa nose dive kuyesa kuchita contact kuti chochitika nchani sana wayankhe. Ndege inagwa anthu onse 132 anamwalira. Nde mu 2022 momwemo ma investigators aku USA anayamba kunena kuti china chake sichili right kuoneka ngati kuti ndege inachita kugwetsedwa madala. Nde panopo nkhani yatulukanso anthu ayamba kuyikamba ifo kuti apanga release ma results a investigation ochepa koma iti ambali ya ku USA yokha usati ku China. Ma results a investigation usonyeza kuti ma switch a engine fuel anachita kuzimisidwa kuchitidwa switch off kuchoka pa run kupita pa cut off, and zinachitika manually kuti munthu anachita kuzimisa. Autopilot inapangidwa disengage akuti from flight recorder ali ndi chikhulupiriro choti panali struggle mu cockpit koyendesera ndegeko mapilot kuti panali mpungwepungwe kumene koko. And ndege itapangidwa inspect pamene panachitika crash panalibe china chilichonse chinasonyeza kuti panali mechanical failure, palibe china chilichonse chinasonyeza kuti china chilichonse chaonongeka. Ndege imaoneka kuti inali bwinobwino, ndi zinazo dabwisa kuti chachitika ndi chani eti. Nde China sinayikepo mulomo iwo according to investigation yawo result yawo ndiyotani eti. Nde chifukwa chena kuti China sinanene palibe report yeni ya final. Ma investigations aku USA yakuona ngati munthu anachita kuipanga kuti ichite nose dive kugwa mmene inagwera. Ngozi yake akuifanizira akuti inachitika ndendende chimodzimodzi ndi ndege ina yomwe inagwa German Wings Flight 9525 eti imeneyo ndiyonena kuti pilot anapanga decide kunena kuti agwetse ndege ndikuyizimisa chilichonse kuyilozesa pasi mphuno, inachita nose dive mpakana kufika pansi inaphulika aliyesa anatani anamwalira. Nde akuilinganiza ngozi zake akuti zikufanana kwambiri koma palibe conclusion yonena kuti chinachitika nchimenecho chifukwa dziko la China silinanene kuti zomwe zinachitika nzimenezozo. Nkhani yake ndi imeneyo report yo yatuluka choncho zikomo kwambiri.